Ngalan po niya Tupe. Tupe, Tupe, Tupe. Tupe, Tupe, Tupe. Ay, Tupe. Ito po baby ko, guys. Ito po. Ang alam po ng baby ko, Tupe po. Si Tupe. O, ayan po si Tupe. Tupe. Yan si baby bush ko. Baby bush. Tupe. Dalaga. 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 Ang baby bush ko si Tupe. Ang baby ni mama. Ang baby na mama. Maal. Si Tupe, Tupe. Ang baby ng mama. Hey! Uy! Hindi tutumpong po. Ito po paa ni Tupe. Paa. Ang paa ni Tupe. Ang paa. Ang lingling ni Tupe. Cha-cha-cha. Apa? Dalaga. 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 Ate, ate daw, ate. Ate Pia. Ano si Ate Pia? Ate Pia. Nagigilig ang baby namin. Nakikilig na naman ako. Bakit ba? Ito po ate namin, guys. Ito po ate namin. Love kami. Love kami. One, two, three, go. Ate gilig. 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 Kanino pera yung pinambili kay tatay? Opo. Ate gilig. Ate gilig. Ate gilig. Ate gilig. Ayan na po si Tupe. Love po kami ni Tupe. Mamahalan kami, guys. Mamahalan kami. Yung ngiti daw. Dalit na si Tupe. Tito Ben ni Mama. Tito Ben ni Mama. Ding, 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 ding. Ding, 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 ding. Si tatay. Bye-bye, guys. Bye-bye na daw. Bye-bye na. Bye-bye. Bye-bye.